Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. APHLC asong pen amethang Foundation Day katalon pon thekji aphan kachingvai amei kangni pon lapen Phuloni constituency alongsi Foundation Day bi ponpo pusi Phuloni Hemrong Rang along Matijong niphai 4 arni APHLC asong atum isi arsik jet alamthe kachingvai amei ajai mek kedeng pon. Bangso kachingvai pon along non kevangji Arkoi niphai 21 arni koson pensi APHLC asong Foundation Day arni katalon dun pen kepachun ponji ma pusi chingvai ponlo. Aphi thu APHLC amaiphu J I Kathar pen pherangke atum pen kachepangno ahut kaningje pon ke non iphong ke APHLC Foundation Day ke Phuloni constituency alongsi adim pathik ponlo pusi ningje pon. Aphi thu kaningje pon ke non malom kachethang klong Karbi Anglong ahavar along Kuki akhei aphan eviction detji pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje alam ke khei angbongsi mate inglong aso angbongsi kesungji. Lasi Kuki akhei Manipur pen kevang atum aphan ke isi kepasang adim thik pinangji. Lapen Manipur state atum penta chingvai pame akenangji kenangsot pusi J I Kathar pen ningje pon. Tangte APHLC amaiphu J I Kathar kaningje pon alamthe angton pen arju pon ik sinang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. আমাৰ APHLC-এ ইয়াত second sitting reception committee for observance of Foundation Day. Foundation Day-টো, APHLC Foundation Day-টো হ'ব জানুৱাৰী 21 তাৰিখে। স্থানটো ক'ত হ'ব, সেইকাৰণে ছাৰ? আমাৰ ৰিচেপশ্যন কমিটি আজি বহিলোঁ আৰু ছাব কমিটিবোৰ আজি ফৰ্ম কৰিলোঁ। হয়। এনে ক'ত হ'ব ফাউণ্ডেশ্যন ডে'টো? ফাউণ্ডেশ্যন ডে আমাৰ ইয়াত ফুলনি কনষ্টিটুৱেঞ্চিত, নেশ্যনেল হাইৱেত ক'ৰবাত এটা ঠাইতে হ'ব ইয়াত। এদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে কিবা হয়, কৰিব? এদিনীয়া। তাৰিখটো ঠিক কৰিছে নেকি? ঠাইটো ঠিক কৰিছোঁ। নহয়। ইয়াত এই তাৰাবাচা ক'ৰবাত এটা ঠাইত। ডেটটো কেই তাৰিখ? তাৰিখটো 21 তাৰিখ 21 জানুৱাৰী। তাৰিখ। আমাৰ UNO পৰা, ইউনাইটেড নেশ্যনছ, তাৰ পৰা এটা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন থাকে, আছে। কোনোবা যদি নিজৰ গাঁৱত, নিজৰ দেশত গণ্ডগোলৰ কাৰণে থাকিব নোৱাৰা হৈছে, এট্ৰচিটিৰ কাৰণে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে আশ্ৰয় ল'বলৈ যদি কোনোবা দেশলৈ যায়, তেওঁলোকক আশ্ৰয় দিব লাগে আৰু যি হিউমেন হিচাপে, মানুহ হিচাপে যি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, দিব লাগে, সেইবিলাক দিব লাগে বুলি লিখা আছে। আৰু নিলিখিলেও এইটো আমি জনা কথা যে ভাল মানুহটো কেতিয়াও কোনোবা কষ্ট পাইছে আৰু লগতে ময়ো আকৌ তোমাক পিটিম বুলিতো কেতিয়াও নক'ব, সহায়হে কৰিব যিমান পাৰে, নহয় জানো? সেইকাৰণে আমি কৈছিলোঁ, মণিপুৰত আমাৰ BJP চৰকাৰে, national government of BJP-য়ে ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, মিতেই আৰু কুকি আৰু নাগাসকলৰ মাজত তাত সংঘৰ্ষ সৃষ্টি কৰিছে, বহুত মানুহ মৰিছে, ঘৰ চৰ চব জ্বলাইছে। সেইটো 1 বছৰকৈ বেছি হৈছে চলি আছে। জিৰিবামত সেই কেইদিনমান আগতে আৰু মাৰসকলক মাৰিলে আৰু লগতে আফস্পা আকৌ তাত আকৌ ৰিইম্প'জ কৰিছে মণিপুৰত। আফস্পা ৰিইম্প'জ কৰা মানে আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে মানুহসকলক কোনোবা পেচাব কৰি থকা দেখিলেও তাত মাৰি পেলাব। পেচাব নহয়, বন্দুকহে কিবা ধৰিছে বুলি কৈ কোনোবা কৈ, মানে কোনো নক'লেও তেওঁলোকে ক'ব পাৰে আৰু মাৰি পেলাব, এনেকুৱা কথা। সেইকাৰণে এইটো আইন আকৌ তাত আকৌ বলবৎ কৰিছে। এইটো মিতেইসকলেও এইটো আপত্তি কৰিছে, অপ'জ কৰিছে, আমিও অপ'জ কৰিছোঁ। সেইকাৰণে তেওঁলোকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ পলাই আহিছে বুলি কয়, আশ্ৰয় ল'বলৈ। আমি নাজানো দেই, আহিছে নে নাই। তুলিৰাম ৰংহাঙে কৈছে, 1000কৈ আহিছে বুলি কয়। সেইকাৰণে যদি সঁচা হয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিলিফ দিয়া উচিত। ৰিলিফ কেম্প পতা উচিত। আমি সেইটো তেনেকুৱা নিচিনা ত্ৰিপুৰাততো ব্ৰুসকলক 37 years relief camp পতা হৈছিল। ৰিলিফ কেম্পতে ব্ৰুসকলক ৰাখিছিলে ত্ৰিপুৰা গভৰ্ণমেণ্টে। আৰু এজনকো তেওঁলোকে, ত্ৰিপুৰা গভৰ্ণমেণ্টে সেই ট্ৰাইবেলসকল, ব্ৰুসকলক নাৰাখিলে। গোটেইখিনি চব আকৌ পঠিয়াই দিছে। সেইটোৱে, ইয়াতো তেনেকুৱা কথা। যদি মণিপুৰত যেতিয়া শান্তি আহিব, আৰু শান্তিটো সোনকালে আহিব লাগে বুলিহে আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই ক'ব লাগে, আছাম গভৰ্ণমেণ্টে ক'ব লাগে, আৰু শান্তি আহিলে তেওঁলোক সেই তালৈ আকৌ ঘূৰাই পঠিয়াব লাগে। ঘূৰাই পঠিয়াবলৈ ৰিলিফ কেম্পত যদি আহে, ৰিলিফ কেম্পত আহিলে চব ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো কৰিবই, নামটো থাকিব। যদি ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নকৰে, য'ত ত'ত সোমায়, তেতিয়াহ'লে উলিয়াবলৈ বৰ টান হ'ব। টান হ'ব, হয়। সেইকাৰণে ৰিলিফ কেম্প যদি থাকিলে উলিয়াবলৈ বৰ সহজ হ'ব আৰু পঠোৱাবলৈ আকৌ সহজ হ'ব। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে ৰিলিফ কেম্প পাতিব লাগে বুলি। এটাতো তেওঁলোকক সহায় কৰিব লাগে। তেওঁলোকতো ইয়াত থাকিবলৈ অহা নাই, নিজৰ ঘৰ বাৰী, নিজৰ দেশ আছে। তেওঁলোকে কুকিসকলে কুকি ষ্টেট বিচাৰি আছে তাত, চুৰাচান্দপুৰ এৰিয়া। সেইকাৰণে নিজৰ ষ্টেট তাত বিচাৰিছে যেতিয়া তেওঁলোকেতো ঘূৰি যাবলৈ খুব ইচ্ছা আছে, আমি জনা মতে। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ইয়াত থাকিবই বুলিতো কোৱা কথা নহয় সেইটো। সেইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, ৰিলিফ কেম্প পাতিব লাগে। আপুনি যদি, মই যদি, মোক যদি আমাৰ কাৰ্বিসকলক যদি খুব ইয়াত কিবা কৰে, আমি যদি ক'ৰবাত পলাওঁ, যে আমাক যদি আকৌ তাত পিটন দিয়ে, সেইটো আমি ভাল হৈছে বুলি ক'ম নেকি? কেতিয়াওতো নকয়, নহয় জানো? আৰু এইটো উচিত নহয়। হিউমেন হিচাপে এইটো হিউমেন ৰাইটছ আছে আমাৰ। হিউমেন ৰাইটছ হিচাপে আমি জীয়াই থাকিবলৈতো ৰাইটছ আছে। এইটো তেওঁলোকে ভুল বুজিছে কাৰণেহে প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এতিয়া বোধহয় ভুল নুবুজে, এতিয়া প্ৰটেষ্ট নকৰিব। আমি আশা কৰোঁ প্ৰটেষ্ট নকৰে আৰু এতিয়া। সকলোৱে বুজিছে কথাটো। এইটো বহুত, বহুত চিম্পুল কথাটো। আমি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে বহুত ৰিলিফ কেম্প পাতিছে। ময়ো ডেপুটি কমিশ্যনাৰ হিচাপে বহুত ৰিলিফ কেম্প মই মেনেজ কৰিছিলোঁ। সেইটো কথা, এইটোতো চিম্পুল কথা, এইটো আইনৰ কথা। CM তেওঁ নাজানিলে কাৰণে কৈছিলে বোধহয়। এইটো relief rule, relief মেনুৱেলটো বোধহয় পঢ়া নাই আৰু দেখুওৱা নাই তেওঁলোকক। আৰু সেই declaration of human rights যে UNO, সেইটো বোধহয় পঢ়া নাই, সেইকাৰণে কৈছে। আৰু এইটোতো আমি জানো, প্ৰথমতে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, আমাৰ মাজত হিংসাত্মক ঘটনা লগোৱাবলৈ খুব চেষ্টা কৰে আৰু আগতো কৰিছিলে। 2002 বছৰৰ পৰা বহুত কৰিছিল। আৰু এইবাৰো কৰিবলৈ বিচাৰিছে। কুকি আৰু কাৰ্বি মাজতে আকৌ হিংসাত্মক ঘটনা লগাবলৈ আকৌ আৰম্ভ কৰিছে, আৰম্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে। আমি কৈ দিয়াৰ কাৰণে এতিয়া তেওঁলোকে এই ঘটনাটো কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ মাজতে মাৰামাৰি কৰাবলৈ সেই ASDC আৰু CPIML সকলক যেনেকে কৰিছিলে, সেই দিন নিচিনা কৰিবলৈহে চেষ্টা কৰিছে। এটা চক্ৰান্তই চলাইছে। Amlet, Sui, Hidi So, Hidipi, Bichilong arat atum thurpak pen tovarpi kachesemar. West Karbi Anglong, lakha throksi, Kopili MAC constituency Kheroni pen kehelo kilometer 25 an bak doji Amlet, Sui, Hidipi, Hidi So kadokave don 300 sosi arat atum thurpak pen pini tovarpi kedam kevang kesung ajok kachesemar pon. Labangso tovar kehingno keso ke-un-e kacheponji aphan anta pi aja-e pen langthat an ponsi hadak pensi Kheroni an chepon nangji. Langthat pen Amlet adak kilometer 15 an doji. Lasi Karbi Anglong arlo sorkar pen asai kelongle nai adim lo pulo tangte Kopili constituency angkang arlo ke ladak henlo. Lasi political party atum an pusitame election ahut damchot pulote chokchedetji. Rat aphan pusitame kelang pon abangke akenangsot binong. Tovarpi kesemar pon arat atum kaningje pon alamthe arju pon sena. Si la Karbi Anglong News Channel kedo-an a channel atum, so channel along keklem pherangke bangphu atum aphan dak Amlet lapen Sui laso havar along nangkahumri apot alanglitum aphan neli ahin pen kachoro pi pajirlo lapen Karbi Anglong arat kedo-an aphan pusitame neli ladak pini Bichelong Amlet Sui laso havar along pen Karbi Anglong arat aphan lapen Team Karbi Anglong, ade Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding aphan pachini kangtung. Ladak laso havar along pachini kangtung abang lahelo. Laso havar along ke ningkan pharo pharo ta soselo laso havar along ke kedo kethak dak Karbi atum saide. Dak ke ilitum Langmepi pen kechenglok dak Sui Amlet ha Hidipi an pulote so dak ke kapaju pre pu thangta avelo. Laso havar ke Karbi saide, Karbi det kedo havar lo, dak ke asuri suri ke Karbi kedo adim arong lo. Setame la non Langthat Langmepi ajo kachikim dam humham arong arup atum an pusitame hala dak ta ningkan pharo pharo soselo. Setame halahai arong atum ta kecheng ako ke ladak Amlet apirthe, Hidipi apirthe si kedo a-Karbi atum saide lo non hala dak Langthat Langmepi along kedam atum pusitame. Hala to dak pen jongsi pangbarlo pulote hala dak ke ningkan pharo abat si dolo. Ningkan pharo isi ra abat saide lo hala dak arong ta. Lapen ladak abang ke pharo isi, pharo hini abang ke sosedetlo ladak abang ke. Karbi keplang kecheng pensi kedo arong lo. Setame pini arni an pusitame laso arong aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangnat akerap avedet abang ke isi ningduk meme lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum apor ahut vote nangchorekpo, la parsong ajahak BJP atum punon, lapen Congress atum punon, ASDC atum punon. Kaprek kaprek arat chari asong atum punon, council kachari longtang an arat chari asong atum pusitame, laso havar vangpo, apor ahut vote nangchorekpo vangpo, damro keti. Sitame election kejutlo pulote laso havar aphan ke panungkuk titi si thekdam long. Lasi neli pudamji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council non kachari bom BJP asorkar atum ke poriborton sorkar pusi chipu bomlo po, laso havar aphan ta kachingthur amo abang ke pipon nangpo. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum pen PGR VGR alongle along ke pipon thek ke, pipolo ladak Karbi arong abang pipon thek kere. Hemso le punon, ba tovar le punon, kopima kachingthur ason an ke laso havar ke longlepet saide lang. Nanglitum humri am tame, non pini pherangke atum ta humri am tame, adon tin le humri am tame, sorkar pen akerap ason ke thangta avelang. Ladak ke laso havar along non inglong ahavar along ke don pharo kethom abat do, laso havar arong along. Lapen arong asar abang ke, rong asar bang krepho sose laso arong along ta. Setame laso arong atum aphan panungkuk. School avelang non, bus se kachelang adim avelang, tovar avelang, kejun alang avelang pen kechenglok angton si avepinlang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum kaiketa laso Karbi atum aphan panungkuk abang chokche, prapjin pen ladak Amlet Sui kacheleng, Hidipi kacheleng atovar ta nangsemar pivek nangpo, jongsi semar pipe pulote kevangji election arni ahut abang ke dak rong arlo nanglutle dak choklo. Nanglitum ke, nelitum dak arat atum pen nangpuji akangtung abang ke. Pini ladak ke BJP ado, Congress ado, ASDC amonit ado, APHLC amonit ado, dak kapangvui, rat matang ya po dak kachingrum pensi, rat pen keklemlo. Lasi prapjin pen, laso ahavar aphan sorkar pen akerap abang ke rapvek nangpo pusi, neli ahin pen pusitame choningri dunlo. Singhason constituency arlo Khonbamon havar Vophong Tokbi arong along Phu Sot Recho aphan mir milur thesere pen kardom kardidam. Matijong achiklo niphai phli arni Khonbamon Vophong Tokbi arong along kedo Phu Sot Recho along-e along mir milur thesere banta bohot pen ardom ponlo. Pinpur ponme bangso Phu Sot Recho lake hako pirthe kangduk ahut pen non pirthe kangtang ahut an sitame phusar phisar atum ethan imum bom. Lasonsi bangso alam kethan ateng pulote Sot Recho arnam henlo Karbi aphan ekerai arnam lo pusi Phu Sot Recho aphan kardom phi Lina Timungpi, Inglongkiri Siva arnam aphan kardom phi Sadhuni Beypi, Phu Khonbamon Sarpo aphan kardom Phu Elvin Ingti atum than pachini pon. Non pini arni bangso Sot Recho arnam mate along-e aphan Vophong Tokbi arat mate non kardom bom phi Lina Timungpi atum aphan amang amun kethan pen kelong pon Arkoi niphai 23, 1965 aningkan si langroi along arlong si long ponlo. Bangso arlong kelong cheng ahut ke asap sobet bonta pining an ke feet 3 an thetanglo. Lasonsi ahokpet pen khei isi ning isi party dhorom chipupepin pen angdi angdon pen ardom ardi ponver pulote Karbi arat akemang Hemprek kangthim longvekpo pusi Arnam amang amun along than ponver pusi hadak kedo arat mate phi Lina Timungpi atum pen pachini pon rinti. Lapen pining chot kali kevangjilang pusitame Matijong achiklo niphai 4 arni lote ardom ardi ponverji puta pachini pon. Halapu Inglongpo anat kedo ingchin kereng arlong sitame Phu Thong Nokbe achong anok thipivek nangji pusi amang along kethan alam sitame chethan ponlo. Bangso apor ahut Phu Khon Bamon Sarpo kedam atovar sitame ingpu ponsi Khon Bamon ahavar arat atum pen Phu Khon Bamon Sarpo athan thili chepame ponver nangji aphan pura aput ari pen thokjir ponsi vomut vokan mesen pensi than pon pusi kurusar atum pen pachini pon. Kachetongdun Kanchas Dekom President Ajit Timung, Jana Tokbi, Rensing Tokbi, Vophong Tokbi pen danglok rong asar thekri muchot atum chetong ponlo. Laso apor ahut Forest and Environment Protection Society Register NGO President Lakeswar Bongrung, Secretary Joysing Tokbi atum ahin pen Vophong Tokbi arat aphan chitim alan ron ponsi thengpi aklim sitame e ponlo. Phuloni Higher Secondary School building kekim kerang ponji aphan kachesik pon ajaimek kedeng pon. Pini Matijong niphai 4 arni Phuloni along kedo Higher Secondary Building kimi kaselam ponji aphan Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang arideng pen long-e kesom ajaimek kedeng pon. Bangso ajaimek along Phuloni Constituency EM Kangbura Killing lapen Contractor Jintu Muni Baisui lapen Sarsing Kro, Assistant Engineering Solen Khaklari, Principal Mudinath Saikia atum chetongdun pen jaimek angdeng deng ponsi sai pachun pon pame pon thekji aphan malomso apor setame chingki chingvai pon setame pado pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. দিনত ফুলনি high school, higher secondary স্কুলৰ বিল্ডিঙৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ যি টকা আবণ্টিত কৰিছে, 7.5 কোটি টকা, সেই 7.5 কোটি টকাৰ ব্যয়েৰে এটা ডাঙৰ এটা স্কুল বিল্ডিং বনাবলৈ গৈ আছে। আজি ছাৰ, কেইমহলীয়া হ'ব এইটো? আধাৰ শিলা স্থাপনে, মহলীয়া নহয়, এইটো আগত মানে মাল্টি ষ্টৰী আছিলে, কিন্তু পিছত ড্ৰয়িংটো চেঞ্জ কৰি পেলাই এইটো ডাবল ষ্টৰী নহ'ব। তথাপিও সুন্দৰ ধুনীয়া স্কুল হ'ব। গতিকে আমি চবেই মেনেজিং কমিটি, আমি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু মিস্ত্ৰী বা কণ্ট্ৰেক্টৰসকলৰ লগত সকলো সময়ত কাম কাজ সহায় সহযোগিতা কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি মেনেজিং কমিটিত আলোচনা কৰিলোঁ। চবে সঁহাৰি দিছে, চবে শলাগ লৈছে, ভাল পাইছে, ফূৰ্তি পাইছে। গতিকে কম দিনৰ ভিতৰত, এটা বছৰৰ ভিতৰতে এই বিল্ডিংটো হৈ উঠিব।